Kardom. Nelimen Bronson Terang, aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphan neli ahin pen suri suri akardom pi pajir-iklo, kardom. Non neli kedo lake Niyang Karbi Anglong Karbi Rong Arak, mate Ronghang Rongbong Karbi Recho Arong si do. Pini nelitum dak kevang inangkok athe lake Karbi Anglong arat akurtin ta methang methang arecho do, methang methang arongbang do, lasi pini abangke sengkan isek Rongbang Sokthon labangso asai angdeng along nelitum angton pen kachiniji aphan, angton amohor nelitum kelongji aphan nelitum pini dak karjap-iklo. Lasi nangtum aphan pini labangso amohor kenepji lake nelitum chinghon, nelitum apherangke Daniel Terang ahin pensi nangtum aphan angton pen klardak pen nangpachiniji nangpaklangji aphan alangli ahin pen le angton dak nelitum aphan nangpaklang ponnang. Lasi nangtum lang-iktha, Biswanath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum, pini angton Rongbang Sokthon aphuthak chihut chiput aphrangsi nelitum Karbi Recho alongsi nelitum dampon-ikpo. Kardom. Lalo, nelitum ko pen aron chethan tingwa, nelitum aphrang, Pastor Cheng itu, neng maham maham pensi, nang penbosok, Rongbang Sokthon, pinto, lasi, hala songchun pensi, itu, satu, katiko ke dolo seta, itu, kesar saya cuma tangkang, lasi, chini nangne. Ako aron kaso bisa, amulo kosi, nang chethan, chethan, chethan si, lasi, nang, kecheng ke pulang lo. Hala katiko hala bang ke, kebe kecheng bang ke thekthedetlo. Lasi non kecheng ke non rat rong arat, morong arat. Keklong, lasi non aphrang ta, neli aphrang ta chengpon bang lo sa non neli kabor-i chu. Anke lasi ako alam pavir nangne pu atum. Ong-i longpa laso aphan ta choningri ponbom. Lasi non chingklem pon chubomlo. Lasi son ta, non ephrang kevangji. Seta nelitum dak, Ronghang Rongbong kedo, Pocha Terep, dak ke Ronghang atu, Ronghang atu, Kiling atu, Pi atu, anta, nelitum, Pocha Terep, Karbi Kurpo, lasi, so alam pavir nangne pusi, ko alam klem nangji pusi, nelitum, chingvai chubom, lasi, klem pon chunang, kangvang, seta nelitum, amor-i pon nang, amor-i kedo atum, lake tangsa, lake saru sa engsi kedo, nam, karana, nam piriana pen kedang lok, angton, lake, yung yung anam kali, lake, kedo ke, lake, lake, kedo kedo, lake, kedo, lake, anam di lake, kehok, kalpui, lasi, longri asor, ma, nangcherap luntik, lasi kecho kejun, nanglok, kala, kalpui nangji ta, somtin ta. Non abang neli kedo lake, ladak Rong Arak, Kathar Riso atum an arong bang ahem si dolo. Lasi Kathar Riso pulote itum dak Ronghang Rongbong along abang ke, Botor Sarpo Karkli aborwa iklo. Lasi Karbi Kurpho arat sitame nihang niyang lapen itum Karbi pu atum an abang ke Kathar Riso pulote alangli helo. Kathar Riso atum arong bang lo. Lasi angton pen alangliphan neli ahin pen chihut chephrang, itum Biswanath Karbi Live ahin pen alangliphan itum ahin pen suri suri kardom pipajirlo. Kardom Kathar Riso. Nangli ahin pen chepachiniji ma Karbi Anglong arat aphan Kathar Riso an ke nangli helo arong bang lo lapen nangli men, nangli kur, nangli non dak kedo lapen keklem kedam arpu nangli ahin pen chethan pachiniji ma. To, pini arni nanglitum neliphan ethetheni ta lam than tha pulo. Anpen neli alamthe dak Ronghang Rongbong Rong Arak neli kedodun nangkok alamthe ke lahelo. Nelitum Ingti Kathar Riso adeng do, sitame, Umaha adeng, Rapati adeng, dengni do sita Kathar Riso pu an ke neli helo arong bang lo. Amatsi arong bang kedodun nangkok adim ke lahelo, dak Botor Sarpo aborwa dodun nangkok. Ante ladak dodunde pute anu kaprek kapin pule keklem me ta kalidet. Lasi neli dak dodun nangkoklo, anpen nelitum Kathar Riso adeng an ke neli kedodun pen ke keme kechok nangji ma, deng, la nelitum hem isi ri isi ma korte muti hem bang anta keme kechok nangji ke ladaksi dodun nangkoklo neli abang. Amatsi, neli kedodun alamthe ke mehta hithalo, Botor Sarpo aborwa pulo, Botor Sarpo aborwa abang ke kedodun nangkok alamthe ke pu helo. Nelitum, hako pen ta nelitum helo, Kathar Riso, Kathar Bura hala, Kathar Bura ke kurusar lo, neli ke Kathar Riso aborwa lo. Lake, an, ketu ketur, ari ketur ada, pini inghun arvi, mate serong yang nai. Chili ari, kapemesen, mate pememedet abangphu atum. Lasi neli ke dak dodun nangkok. Dodun nangkok alamthe ke lahelo, neli lamthe lapu ansi ingtonkok. Choro parlo Kathar Song kehai, nangli ahin pen angton, nangli ahin pen dak, Kathar Riso arong bang pu nangli helo, lapen nangli ahin pen klardak aputhak nangtum non itum along kelangdunvoi labangso ajaimek akorte ingjir atum aphan sitame nangli ahin pen klardak kethan thek apot nelitum ahin pen nangphan suri suri kardom pipajirlo, kardom. Pen neli men ke Longsing Ingti. Longsing Ingti Kathar Riso. Oh, Longsing Ingti, Kathar Riso. Tangte Kathar Sangho kehai, Karbi Anglong arat lapudet kali, ilitum atok ano, Bangladesh kedo Karbi ta do, Arunachal kedo Karbi ta do, Manipur kedo Karbi ta do, Biswanath Chariali kedo Karbi ta do, Guwahati kedo Karbi ta do. Karbi pu kedo-an arong rup akathar riso atum sitame non ason rong bang Sokthon pulote hala kaprek kaprek adet kedo, kaprek kaprek arongsopi kedo atum akathar riso tame nanglong abang ke, ningkan isi ningkan kejang abang ke nanglong vangmelo ke di. Oh, vangvek nangpo. Tangte halo ya akathar riso atum aphan nangli ahin pen kopi kachiningri ason do ma lapen kapachini ason nangli ning aklong pen ning kehang do ma? Neli kapachini alamthe ke lahelo. Dak neli Ronghang Rongbong Rongrak puta hondunlo, pen puta kehondun pen neli kapachiniji pu abang ke, nang rong abang dak dodunkoklo, anpen itum hembang hemsi ta keme nangji mate, situ kitur an, kitur adang anta, itum Karbi ko-an ke, mahet pu boma, Sirong yang nai chili ari, kapeme nangji aphansi dodunlo, lapensi nelitum hembang hemsi an ke, la, neli kipuji abang ke, itum sorkar abang ta nangraplo, rapji mene, ma rapri daji mene pudakse, sita neli kipuji ne pakai pini pinak dovek nangji apot, nelitum, neli kipuji abang ke, hembang hemsi ta, laso aron abang ta vang nangpo, anpen la hem jas sobak itum kopulo ma keklem thekji lapu abang nelitum ningri ingtungdun. Lahelo. Choro parlo Kathar Song akhai nangli ning aklong pen ilitum Karbi Anglong kedo arat lapen kaprek kaprek arongsopi kedo arat akathar riso atum aphan nangli ahin pen, nangli arong abang pen ahin pen nangli klardak pen kachiningri, nangli ning aklong pen nangli pachini thek apot nangliphan suri suri akhiru pilo. Kardom de. Aphrangsi nelitum Biswanath Karbi Live ahin pen nangliphan suri suri kardom pipajirlo. Kardom. Nangli men lapen nangli kur lapen nangli kedo alongri lapen non nangli klembom arpu Biswanath Karbi Live kelang recording ji aphan than pachini ma nangli ahin pen. Neli than pachiniji pulo, neli aphan thekthe sita ahoklo, lasi dak nelitum Ronghang Rongbong dak rong adak along nelitum Kathar riso dak puta chaka kehondun abang pu aphan. Lasi nelitum ta nangchelang nangkoklo, hang vanpi mo ve sita. Lasi nelitum dak kachevang nangchelang abang ke kenangsot. Lasi rong abang atum ke dak kedodun kethakdun ke dak ke nelitum dengtin atum sita abang ta chedam nangkok, mane nelitum ta chelang nangkok, hang vanpi mo ve, pi mo ve, pajir mo ve pu sita. Lasi ahoklo, lasi mo nangtum le la thekthe an, ma chini an dak tekeng pon ma. Ta neli kevangvek abang ke neli ke ahoklo, Nongkrong Sing Ingti Kangbura. Longri abang ke? Longri abang ke Umaha longri lo. Lasi Umaha longri lo. Lake lasi non nelitum kevang abang ke, lasi lake chokche kele an abang ke mo nangtum le tekeng ponnoi. Neli ke pan ningje thekthedetlo, sita pherong abang ro abang aphan si isi iri cho lo, ma irong abang puta chaka hondun abang aphan si, hang vanpi mo det sita pu nangchelang si pon chalo. Choro parlo, alangli ahin pen klardak paputhak. Aphrangsi nelitum Biswanath Karbi Live ahin pen nangliphan suri suri kardom pipajirlo. Nangli men lapen nangli kur chethan-ikji ma Biswanath Karbi Live kelang recording ji atum. Neli men ke Mongol Sing Rongpi, lapen neli Rongpi Rongcho, Rongpi Hardikong lo. Nelitum Rongpi ta thanlo, Indapur ta thanlo, sita ke Rongbang Songkhon kalo, nelitum ta thanlo. Sita non nelitum kevang abang ke, pini kevang abang ke nelitum ta Rongpi akisap. Rongpi akisap. Rongpi Rongchun. Rongpi Rongchun. Oh, la than, ne teng thanlo. Lapen nelitum aphan ta bang ningkan kali, ningkan bang san nelitum bang thanlo. Atumi di dam yanda, kumar ma. Choro parlo itum aphan akehai Rongpi Habe ahin pen itum Rongbang Songkhon aputhak itum kethan thek apot alangphan suri suri kardom pipajirlo. Lasi itum Karbi akhei along sitame itum kachini atum ta dokok lang mene, lapen kachini atum ta dolo mene. Karbi akhei along hako pen ta ilitum iricho do, ilitum edeng aphan do lapen Rongbang Songkhon do. Kopi aputhak si itum thon nangkok ma. Non obi bi atum kachini tahai lang mene. Lasi labangso kachini dakji aphan alangtum ahin pen itum aphan klardak pen kethan thek apot alangphan suri suri kardom pipensi labangso ajang deng thon kok. Kardom.